Dad, hi. Cyrniach eisiau. Cerc Loris, look. Cyrlwysio. Fi'n mag o'r gwych ariach. Yeah, well, you're all more on phone concert, listen in the roll. Wyt ti ai bil am wyl? I'd be lads. Ie, mae ol gyrrynys med o ffysiynad ar y fôn. No, Neil she I'd be lads, Rina. Jeez, the nanim J. Cave or a camera olive. Gan an cart na corras na cúsnor no the full of, huh? Dad, ni mis eisiau rynna, oce? Pan ar juice yn jim oedd eisiau wet. Wel, Rosha all right, Dad. Ki all right a captain to a jadach chi ve, huh? Trish major horle. Agus an chwie voor she mafwi. Dad, ga me in zochte. Just second of all, all right. To bronner him. Brenna, vi koepele law intuk jacker agan. Nieuw gert am ei George. Ja, me gor me zin an roet keert. Ta sam, Stuart, ta sam. Gwyle. A jau lys vi ansyn video I det hos chansil, naro. Ni jag groster verpo. Tá go leor jung fáí sa séidir go. Bhí cá an seachar is fáú nar. Bhábal 144 cin tíar. Bú ní méid cinntinis cén tainna bhí an seachrap sin. Seachrap? Báin cáid se. Ó mus tá nach samsgur spéisial dínte bhaach ciúniu tríal neiscí seach sa bheith chu léú ardú bela. Tí tú le fá réile? Tí chus, thug me leiche an rudíú sin na euros go haigh dearán le fá réile. Mágtá tú. Ó ní he. Cén fá? Vintage car. She's got to have been more Harrison. To kind of mil go léir leid. Ah, mágad tú. Ní ha. Fan go bit capta for na gián. Má sé ceábhaid a lofa. Na benachtaí céan ar taine íráid. Céad a fatmara. Céara? Má cháhhastas má tásada. Ó de hechaín a bhfuil níomhne sin aránis. Tá má sé ceábhaid má bhí san ceadhí tú le. Stoig rás, acha caveat emptar mar a dersiad, ha? Ha ní tú bhile seo. Nach bhuiinis agus cetarúna díana faoi. Hello? Well, málacht, má chin agus na fáilhart. Is na rá aon duine be ná marb leat, luchas de bhéal mar I churas an bás leis go tapaú. Right, mar ma bhel. Jesus. But that hey, was? Gwyd I chod na malach dyr op sy'n I riebo hei. Huh? Clon I chrachwyd. Ders a grwhas a gwrdd a gwrdd yn eich sy'n malach dort. A chai sy'n rot yn ys. Ni chwld yma gwch sy'n walach dyr un dyn hanner a fad. Gwyd i'n cawn sy'n ys. Ní bhláir am a bhéir mar mar sin, ha? Cén fáin jarni si é? Snéad, cén fáin jarni si é? Níl sam. Deirtar go ag an lag visnach ar ghuine, tar éis timpís sa mar bhí ag sinad. Go háirí má bhí an dumaiste insna gist. Wel, higgin sin ach fós héin. Ie, tá sam. Ní ra rudí ceart le ó déagní an bastard sinní. Cad a gist, Dad? Ní mé an focla chur arach. Bhí si difriúil. Cí chuí nach méchas tócha tar éis sé lehead a rud. Sinad bocht. Agus is mis sé bechúis leis. Dad? Si an irní. No, bí chud an bhíad ar taim mar sin. Marach mis sé, ag dí atáis. Peidir go méich snéad fós beoniu. Okay, well, fuck my stach ag mín bí ar ballir. Eintach. Bin Liam. Teach an Evan O'Wall an scoil agus a hort snáb. A be sin go jazz? Yeah, bé. Just the cáhhád ní smó ámil a chéilnis seachs mar chaíomh. Well, is tócha gan a rion siúí an créitarín agus é hálinn áach. Yeah. Ach, tá ní smó ná sin an. Tá sé... an níl sam. Táhád ní smó céilú na siige. Ag sé glácha bhád ní smó freigracht frisin. Is er eintach an náide. Tá sé lách, freigrach, tuiscinach. Agus tá sé póstala a chara. Yeah, tá sam. Ach, tá rud cinnt adrin fós éí me. Agus ceart faoi roirí? Hireach na me leis. Cén fá? Mar ní ru sé ceart. Níd na bheith nídí leis nó... Tá sa tain. A bharnaí, gur tófar daoine má lenan tas a raig mar seo. Tú héana in a measc. Ach,
Tá grámach riam go. Bhí gúnaí. Well, tá sé nádúra go meocht máchain a goibh dá chéile. Tá mac a goibh do bhí sibh pósta. Tá níos móna sin an. A das díon uite in áíra go siúlaach líam amachar Vanessa agus fial a bheith in éanacht glatsa. Cén fáinhearna tuéis sin fia. Gaidú í. Hi. Hiya. Fáilte leis. Cynnig se bháile. Tamalaí nó hin. Bheith ar an braseach ar ina duine. Seo, glána me se. Tá tú áráis, Ginny me héine. So, cech ra blá lia. Mar bhín sé gcónaí. Ceirt futa, ar airí tú wetmuid. Dáile cínte. Rinne mé cúpla fistracán mar galar an cuasa bhí mé caint faoi. All right. Yeah. Ba mé ná an tosnú mí anar. Íntach. Bina méid tal a rád. Ce tú gar mar rá? Tada. Brianna Vanessa. Tá ás ar muid. Choiríre tá me. Da rilum nanny is ortá de fia homa. Nanny? Well, ba sin ní séra ná creis. Ba babysitter an i gcónaí. Agus ba mis agus tosa ná an tosnú gáil amach le héile ríist. O se. Ní bheith an wacht am mar sin cha mar rá? So, cóhar tú nanny íntach seo? An seo? I Rostarún? Tia. Agus cé í hain? Ciara. Ciara? Sia. Ní clúice sin bhí páistí. Tá capán aici. Agus tá sí sásta fálam. Agus ar incuí, tá sí ítach le fia. Cenar sí le fia? Liam, kits gelthart. Tá sat go man nach bhfuil bailachar be méich méid ná ígas creis nua áireach. Agus tá Ciara sásta an jobíana ar lechan agad má thugam muid seomar fiadí. Bheith sí fánacht lein? Bai? Ní mála má Vanessa. Ní nach dastí muid go roici méich an choiste. Né sin tá tú rá. Ní hé! Wel céir tá ort mar sin. Ní mar rá, ba ceart it láutlam son ní na socrú mar seo, sinna méid. Tá méid leirt leat an isis. Ach tá marrála nach mála má. Well tough Liam. Mar tá Ciara teach do ráislinn go nua áireach le arahort de duine agus sin bhfuil faoi. Mac bocht. Éis brogam héndal ar as a gobar nu by Tiger an Warpath. Feici me sim. Right, feici me. So, cyd chwn i'n gan ein yn gobr sniffig? Níl sam. Achai, niet maar net mar seo. Nú nog mes sniffig tomat. Níl nú maid om heen leint seo. Nis se bheic. Ah, fair plate. Branna, bar me gemocht. Feici man. Oké, slang voor. Hiya. Oh. So cén chuir an gig. Ah, tau. Wel, goed zeg maar Harlin zei. Kijk wat tussen. Ítach. Ga maar sin. Caí le a hell. Och, tá mé tí thuirseach a gachra Jason. Kif á? Ó an crocha hart seo, le mé brain go. Tá sin job weim. Kif nach gant ook léeg mar sin. Well, ní has sin weim choráisach an strosser fád a bhaine le banistú léir gáin. Stoch wel geart dat. Séir atá weimman is ná. Rud a cinint cúpla pin le mé a chunála ghil gan stró gan sihir. Bhil sad chuirt a geistan. Ma cap go bhfuil. Ó có cholann hanam dé. Shit. Oh, hi Vanessa. Bhín dar soscailte. Ní líam hart, we? No, Níl. Bhfuil measta mé sé réis tal a dain se snáb levan. Níl sam. Tás ceir leir, bhfuil? Yeah, Tom. Bhfuil tú cínte? Vanessa? Tá é leir in a freiseach barní. Tá líam ó Santa agus páistúil agus mílte go bhhair agus... Cé rinne seart? Tada. Is cum faoi. Vanessa, tá sé go féit leat leart lumsa faoi nach bhfuilas? Ie, tá, gur mád barní. Ach tá mé teann ar ire. Níl annach bhfuil mé tarseach sin méid. Well, seo dí tág 7 ar chuma.
Dyna mé cínta go bhaid siad. Feic mé thu Bernie. No way. Ní má go jobúte sin. Tá tú leir duine le tamnos nes nach bhfuil? Tá, ní hísúsí mo gláchlanní. Ní an nach smaoine. Ceap an goach áhasart faoiseháil an sáin ina bhfuil tú. Yeah, well, as ach tíirteach cas dógrúte. Gíar mar ragart chuit bhfuil? Níl. Brenna, ní félim déile til buíchna. Gui mar rúte sorted. All right. Is just gur ceap an gnéana se cíal, os rud go Susie a lorg aibre agus go a lord fosta is na méid. Brenna, tígam rúta tú rá, ach... Well, níiad ní rúst. Se chuir tal trost. Ní bhe sé a freigus na gléanana agus a gagur tomanhe, chuir tal tá an. Tá rána mar. Is cé dúirt go gatú dóla bheta do chud fostathe. Duine be, ach... Brenna, baint tríla ar fe seachtainna. Má naibrin seach fed atá réile. Cin dochraíonna se? A ró mé bhm nasúla is sin? Nancy, ní chaú imimecht. Tásáid sin nach bhuilas. Tá. Ach, tá stíanúin. Nancy, bhráil in do bháintha. Tá saoil má agam sa Frank. A rí mú é de aimseir hena héin. Agus ar gcuí seo, beag áid deas a gcuibse le heachtar sire. Mas mar gealar. Vince, tá mín sin déanta suas. Glach le a chinine, má sé dála. Tá finta sin is €6 ceir go mata sé ad. Tásúlam nach bhfuil me a licinn sí Angela. Ach ní chola láhainn tú just le gobar in áhach. Och, na minartid. Cronámitú a mahramid ar ggóínte. Gurhí na mád, dohaantais gnach. Ciara, Se. a bheith an láir le second? Cínte. Is féidir mé nach chute. Brenna, ní féile taachcinn go America. Ceá? Mar ní féidir, sinna méid. Tá sacr den dámsa, le Vanessa. Is cum sa fríglam cen socrú a dinta le Vanessa. Ní tú teach léin. Ag sinna bhfuil faoi, all right? Ach, ní hiigem. Ní eibbre se. Ceir clór? D'aibre se go má an na hána.
friggin' fed up. Kifá, Cathart. Oh, tá mai héal an freiseach. Is cuma. Ní me gur a Lord faoi. Níos mún fáil cuiocht agus dearm dionar. Ní le locht amsar sin. Do háinte mar sin. Fáinte. Hey, bula sa seo. Ach níor cheannar mat riomh de stagnite. Well, bhí ceanna man nóárach le fósma. Ní rá ras narún ra. Ní rach. Tá má postos cén blian go léanis. Sure, cuma. It's never too late, mar a yank. Hi, Mac. Hello. Cén chuir bhfuil an sí lása? Tá. Tá tú crobach na léanta seo bhfuil? Má tuairt cin ráid, just abermach a seach sa dom sa hartid. Gom leis? Honnig Jason am níos lú le tíirtas. Íirtas? Mac, céirt fao tú caint? Right, mar bhfuil se wet. Muna bhfuil céird wen? Un job. Cén job? Tá fántas hackní fi láid agus bhí Jason ceapamach síimeta. Cén sort fallúntas go déirech? Beanna sú ní an ómam le chaach seo. Nis mar bhút síime an tuair gonig cinn teile. Níormach gur garíon go Jason. No, tá sé wem, cínte. Rálam gola gobar leat. Right, well, fit tú trí lehainte sa fe seachtain agus feice mit cechnair leat. Cén ó a hosó mé? Be tú táidí marach. Tá mé bhna an chu deile gona agus go lépin. Wat is ook wel een sterke galef. Beheertie boeilijk dat ze net ja. Right. Je verriesen is dat hier een aschkiesje. Agus tú cén nog sé testa bhtéin? Aaron hier nach Rowan ik Beamson. Ach, is veel die boeilijk sterk. Entertainment guaranteed, mag ik in te maken. Right, well, can we read maid? Na hebben we dat. Agus, gyd i cynnal eidir chwrt tú iet? Arw, eich fo glas, ond ma'n eisiau saltus, Jerin? Hi, Vince. Hi, Susie. The sauce been more pasta den thugam. Well, ockersert. Neil Gurmad. Well, the kinte tú nart go on. Tá. Cean muid? Ní bheith, gur mágad. Well, that's all right. Well, is that seo Susie ach Neil? Róisina. Ja, is sin agus chula hortile tá mí cheart le a héal faoi láthir. Hey, tá brón an. Tá tú cear glór. Tá Nancy ag fágáil amach. Oh? Ja. Arra mé bhaim gomórí. Ar cheap tú go bhanach sí hart. Well, bhí mé súil go bhánach. Agus ní áró sí a hintin. A bhfuil is agad cén fá? Jeann sí héan gur binne tá é. Ach ní chreidan tú. Sílam go ceapan sí nach bhfuil mór an rá aici. Swear to God, another chief. Hey, lads, get over some. Oh, tá mu táid a grúmáid. Beanna líam sin íon nach Somália dtíhar, gus tá mé geala deach cheannach. Agus go chuid cáide. Rud céan a ríiste bheith. Well, seach bhí mu dearch le go gaiile so. Din dearmtar, all right? Stag Liam. Stag? Sa bhfuil níarna mat ceile ar hána so. Bhfuil cheapman groiseach maing mar tíana faoi. Oh, mu sé líam ó bhaachta díama tá stagad bedí éideach am ahan, right? Tú cínte go tú ceach go dúr. Tá. Brenna, ní me ceach me tú compórtach sin na méid. Rihanna, hi. Cé chuil tú? Go má, ceach le sibte? Beidir chatling. Well, no, bhí me díach tá seach le takeaway. Oh, na pak leis sin. Ní há gailsús agus faideach do Rihanna. All right, get we said. Bei gin and tonic am sin. Right. Hey, Janjo, tú tú stachan annach an go dtí stag líam segan. Ba jasle mo gála. Tá ranna gom leidenu go ach luan chetludur mátín. Gin and tonic. Hey, bhí á cet fúsa dí chu stach stag líam. Stag líam? Jó nach donnach dag se be. Nach sé blian postúil. Jo, tá sam go bhfuilach. Bed an cúmáil héin ar a chuid. Tú tú. A níiad me feidir tas a dúidir sinna fad mai an fálín. Can you muidir gimach go tuacht?
Hey, cat foot. Ní cheap ní féidir. Seo, tas mu ní hall gréachna se. But just no way father a Kelman Jack in club sin. Ke club se. Club Daniel. Chug ma treifel passion I dan Yemen sin. Ta ma Anderson net was the gal. Passioné. Angela. Ar ní ród fór fan me nach let sin. Bé mé tá agus na hol réna se le arrowhort go. Goil you what you wake nach hol cat fat mas in the shed. Go on. Oh, all right, mar sin all right, Brenna. Vi me dor noch. Go you. Hey, let's say the rock a tip. Right, we'll try. Hush. We'll not go lad o gole. Was a fair play to hey. Geriatric outing this chummer nims go good. What's the go shame? Cared? Tá me cara sura gal an bloody fussá sin. So, an bhfuil an pápéragus ar fada good? Fiach man sosa wahar na trá ar bála. Mahu, beag tá cear kilóúna, ná bí a éanim níort. Cuimhnig? Tá an dlí ar de héimse. Bad Angela. So, hey an boyfriend nu is se. Ní hé Jason é ba? Jason? Kif I get bug about Jason of you? Well, vecum leis go minic húna le the seo. Is Cara a Jason sinna maids? So, hey an mystery man mar sin. Well, is... Lan art. Well, oh. Moet okay? Tá. Moet u gínsa? Ní an crampi beag tá sé iminis. Well, maar tá moet an go bháil mat tú gera. In áir tá mé tá réna. So, céir tú an kite. Oh. You cuivan them. Oh, god, dolly, mock, Jesus, station. Bro, kom maar samen zo chavi met zich. Ben fan ze Bob. Geef af. Freaking Daniel maar glad. Snel van. Wat je moest kunnen goed zeggen wat je dan Rob. Slant you all lads. Slant. Hey. Waar kan hij nu heen? Wil je kopperen? Met toe hard ter bal zien, hè? Ga je nog niks gehad, me, hè? Oh, hoe is hij schön, hè? Hij is als een snechte bril. Ik had het jappig gescheken, hè? En de jeetje bocht. Ach, een matron het aan. Och, dat is je goh, kantelach. Oh, het is je oefas geloof niet beter laut leggen. Polly, dat is Bonnie's maas naar gewoon. Dat is het niet gemaakt dat zo. Polly, Angela, kan je toch niet de waarheid is aan? Dat je be crampy in je bal like is hier dat het is titty. Hello, weet je orgor. Zie high, a rust room. Ja, dat baan, het had zo dat je titty liggen. Niet aan wie je val crampy er bal. Geloos is beter. Brenner. Die sam kijk op mensen. Dan mocht de schijnt al gewaaien. Verder, go you kom je wale zo. How je bellen maar we kunnen Brenner worden sneed uit de kraak met dit hier. Die vrede met dat het helemaal als een beste glier man. Oh, stoei. Hey, Liam. Brought those back on the lads. This is your private dances. Lads, niet raak je snel. Dat burros swesso heen. Han niet ik tor tattoo. Gaat u dans marschen de wonen gevaarlijk som hij. Ah, don't de gwap, die hele doentje. Éman. Se. Bhiste le mai dhéanam se. Níor bhiste chorbe. Ní lá go dasting weim go mééis ag go méú nach gur mise tá hirirá se. Fiberbe. Lads, tá sé cún go maitha nocht. Ná bí go roiíon ar aine tá ggéir heachta seach, okay? Iní rion. Íle go bhfuil learas na rún na talintse mo chluba nocht. Well, cé a séidir na dhéana bhuiite na dhéhrá seo úna.
Seir mo choleacha éman ó linse, agus tá baranta sein chun de chlub a chóirtó. Sásta? Tá le ceilte gom? Bhfuil ní gácha dimní ar bheith hart mar sin. Brianna Hall bastard. Chun sé déistenar bhfuil fer sin fóstaisiúil háart a ras narón. Is sé méid a hála agus nentí bocht fácar. Me jaap ook jan nou met dinnig in stap chulle noder.